Junta, building better Africa. Madzulo a tsiku la lero ndi program ya exclusive interview ndipo dzina langa ndi Helbert Katanda ndipo program yathu ya tsiku la lero ndili ndi wachinyamata yemwe ndi munthu amayi Lydia Pio yemwe kwambiri anthu akumudziwa kuti akufuna kudzapikisana nawo pa chisankho ndithu cha mu September chaka chino ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo mdera la Lilongwe likuni. Timva zambiri kuchokera kwa iye ndikulandireni program yathu ya tsiku la lero. Choyamba tithokoze kuti mudatsekula zipata zanu kuti ticheze madzulo ano. Kwambiri timafuna mutatiuza tidziwe kuti tikati Lydia Pio ndi ndani makamaka. Tikati Lydia Pio ineyo ndine wachinyamata amene ndikuyimira ushado UMP mu dera la Lilongwe likuni Constituency. Pakadali pano ndikadali pa skulu and nditachiona kuti kudera kumene ndikuonera ndachiona kuti ndisankukhala koma nditenge nawo mbali ndikuyima nawo ngati member of parliament mu Lilongwe likuni Constituency. Achabwino nkalerose mdayambako mwachita za ndalezi kapena this is your first time now kuti ndikuyamba ndale koma ndikufuna kuyamba ndikuyima ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo? Simdaimeko. Now sizochira ofusaso kuti ngachipani chanji taona nsalu ndithu ya chipani cha DPP mwina mtachita confirm ndi DPP idi imeneyi? Ndi DPP. Chabwino kuchipani cha DPP ndinu wachilendo? Kuchipani cha DPP yes ndinu wachilendo. Popeza kundana kuti ndali ndangoziyamba kumene ndi chipani chindajoina kumene. Mdayamba liti ulendo wanu wa ndale now ndikuti timafuna so kudziwa kuti what inspired you kuti ukafike kuti okay I think nditaganiza zoyamba ndale ndikukayima nawo ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo? Chimene chinandipangitsa kuti ndijoine ndale ndi kuyamba 2019 kunali mademo. All right. That time ndinali ndili pa school ndili form 3. Nthawi ya mademo ija school umene ndimaphunzira inali mbali mwase. Okay. And ku school ko ndimatchuka kuti ineyo ndine wachipani cha DPP chifukwa DPP nambo ikonda kuyambira pakanthawi. Chifukwa chonchija kamba mademo choncho ndimapeza kuti ku school kuja ndimakhala nawo gulu limodzi lothamangitsidwa ndimaweluka nthawi isanakwane popeza kuti ndinali munthu mmodzi student amene ndimatsatira chipani cha DPP. Ndikuyambira nthawi imeneyo ndimene ndimangesa kuti ineyo ndikhale wandale ine ndizikonda chipani cha DPP. Chabwino. Now ganizo lokayimira ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo labwera liti? Ganizo lokayimira ngati phungu labwera chapompano and chifukwa chimene ndaganiza kuti ndikayimira ngati member of parliament kudera limenelo ndi chifukwa chakuti kuderalo palibe chimene ndikuonako chosintha chifukwa ndi dera limene ndabadwira komanso ndikukulira. Mbuyomo anti anga anayimirako deralo koma pa chifukwa zina iwo anatani anagwa. Ndi chimene amayimiraso chipani cha DPP. Ndi chifukwa zimenezo ine ndinati ulendo uno ndipiteko ndineyo kuona kuti zimene amafuna anti anga sizinakwanitsidwe komanso dera limene lilili palibe chimene chikusintha ngati kudera kumene kuli MP kale. Chabwino nkutheka kuti amene mukutionera mukuona so ngati ine kuti munthu uyu ngwachinyamata ndimafuna ndadziwa ngati mungatiloleze zaka nzingati? Pano ndakwanisa zaka 21 pa 4 May mwezi omwewo. Chabwino mutati mwapambana ndikuti mukakhala mmodzi mwa aphungu achinyamata ku nyumba ya malamulo. Now kwambiri timaziona ngati ndi za anthu okhaokha amene ndachikulire chifukwa tikapita ku nyumba ya malamulo kwambiri timaona azibambo okalamba ndi azimayi okalamba kumene kuja. Ino ngati wachinyamata mukuona kuti ayi pali ndithu kuthekera kuti ndikachita nawo zimenezi? Kuthekera kulipo chifukwa chakuti achinyamata ambiri amakondoziyang'anira pasi mmene mwanenera mukuti mumaona kwa anthu okalamba. Timati tikamati za ndale ndikuti munthu kuyenera kuti ukalambe kaye. Chimene chili chinthu cholakwika. Tikalionanso dzikoli
dziko lili kulowa pansi chifukwa chomalilekelera kuti ndalezi zofunika munthu kukulekayi pamene uli wachinyamata ngati uli ndikuthekera ukuyenera kudzuka ndikuonetsa nzeru zako pa nthawi imene uli fresh kusiyana kuti ukakula and ndimafuna kuti so ndinene pa nkhani yakuti achinyamata ambiri tikungokhala ma social media kumangotukwana dziko sili kuyenda bwino dziko sili kutani koma tili ndikuthekera koyima gwirapo pamene tikuti sipakuthekerapo kuti tione kuti kulephera kwake kuli pati kapena kusintha kwake ngasinkhire pati and ndi chimene ndifuna kunena kuti kuyima sikutengera kuti kukula kapena kutani koma kuthekera ngati uli ndi mphamvu kapena kuthekera kuti ukhoza kukwanitsa kuyima pa chinthu chimene ukufunacho kuthekera kulipo and chimene ndimangisa kuti ine ndiye Zaka 21 simunjenjemera chifukwa kulilongwe likuni kwayenera kuti kuli makhokho monjo kumeneko ankhalakale pandale amene mukapikisane nawo simukunjenjemera kuti ayi pofika pa 17 September pano mutazisiya tsiku lina lake kuti ayi basi sindipita koso ayi sindikunjenjemera chifukwa ndikudziwa imene ndikupanga and chimene ndikufuna kukhala and chimene ndikufuna kudzachita chabwino mmakamba za mavuto amene mwaona mu constituency yanu ya lilongwe likuni ndi mavuto anja amene akuchititsani kuti ayi I think ineyo nditalowa ndikhoza kudzachita zotere ndikusintha zinthu ngati izi vuto loyamba ndi nkhani ya misewu dera limeneli kuli misewu kuti even litanyamuka lero kuti tikayendeko simungayende ndikuti kale moto tisiya pano tiyenda wapasi kulowera kumene tikupita choyamba chimene nachiona kudera kumene kukuvuta kwambiri ndi misewu anthu akuvutika kuyenda misewu even ma businesses ndi kumene mukudziwira kumene ndikuyimira ndikumuzi anthu ma business awo amadalira ulimi and alibe magalimoto ali ndi njinga kodi ndichakuti lilongwe likuni constituency akuyambira pati malili mbwatalika tiye malili mbwatalika chabwino so nkhani ya misewu ndi imene livuto kwambiri ni nkhani ya misewu komanso ma bridges ana kuli madambo ambiri imene ndikunena kuti ndikumudzi kuli madambo ambiri ana ambiri akukanika mwina kumaoloka kumapita m'masukulu chifukwa chani chakuonongeka ma bridge anthu kuti aoloke pamadzi ndipovuta ana ambiri akumangotani kumangokhala and chifukwa chimene chocho ndinaona ngati kuti maphunziro azibwerera mbuyo ana ambiri azikanika kupita sukulu chifukwa chakuti akuona kuti misewu tiyenda bwanji ndi chimene chinachipangitsa kuti dziko likubwerera mbuyo chifukwa anthu ambiri sikumwina kupita ku sukulu and mdera langa ndikuona ngati kuti ana ambiri asalephera kupita ku sukulu nkhani yake kuti akukanika kuoloka ma bridges kapena kuti misewu sikukhala bwino chabwino iwe ngati wachinyamata kuchipani chako cha Democratic Progressive Party akukulandira motani chifukwa ndi chimodzi mwa zipani zoti ndi zapakanthawi ndi chimodzi somwe chipani zomwe kuli anthu akuluakulu akukulandira bwanji ukamafika nkumauza kuti okay ine ndili ndi zaka zokwana 21 ndikukayima nawo pa chisankho cha aphungu ku nyumba ya malamulo kuchipani changa akundilandira bwinobwino chipani chathu cha DPP chikufunanso anthu oyima achinyamata ambiri mene mukudziwira anthu akuyankhula zambiri akuyankhula zotani koma chipani chathu kwambiri chopanga focus kuti achinyamata abwere tiyimire tithandizane kuti kuladzeko now akwa anthu amudzi tsopano sakuona kuti ayinza masewera anthu azaka 21 sangakayimirire anthu oti ali ndi zaka 90 chakuti ku nyumba ya malamulo ayi anthu amudzi akundilandira bwinobwino popeza kuti winenso umapita ndi cholinga anthu akaona cholinga chimene ndikupitira ndi zonse zimene ndikuchita chinthu chakuchilandira bwinobwino moti kukayima nawo mukawina ndithu ndikawina ndithu mwaponda mwalatu mulimba mtima ndi chani ayi sindikulimba mtima ndikana kalikonse koma amene ndanenera muja kuti ngati ndili ndi cholinga ndikuyenera ndiyime pamene ndili chabwino ngati mwangotsekula kumene wireless yanu yakanema yaluntha mukuonera ndithu exclusive interview yomwe tikucheza ndi Lydia Pio mmodzi mwa achinyamata omwe apanga ganizo lakuti ndithu akayime nawo pa masankho oyimira ndithu phungu wa ku nyumba ya malamulo iwowa akuti akayimira chipani cha Democratic Progressive Party komanso ndithu akuti akayimira kudera la lilongwe likuni tikumva zambiri kuchokera kwa iwo makamaka pa nkhani yokhudza ndale komanso ndithu yokhudza ku constituency kwawoko nde tikupitirira ndi macheza athu tikupempheni kuti inuyo mkhale pomwepo ndimafuna kudziwa kuti kwa nthawi yayitali
mmene ndimakambira kuti ndale akhala akuchita nawo participate amakhala akuluakulu komanso ndithu anthu okuti ndapaka nthawi mu ndalemo. Nchifukwa chani tikufunika kuti tikhale ndi new blood monga mmene anthu akumafotokozera kunjaku? Ndi chifukwa chakuti tikufuna kuti tiphatikize zinthuzi tisinthe. Achinyamata amene tilipo ndi maganizo ena osiyana ndi maganizo ambuyo. Mmene mukunena mukuti ndale zimafunika anthu achikulire utana amene ndi maganizo chabe. Ndale sizena kukhala choncho. Ndale ndi munthu amene akuchiona chinthu chokuti ali ndikuthekera kuti akhoza kupanga chinthu ndithu ndikusintha. Ndi tikufuna achinyamata tituluse nzeru zathu chifukwa anthu tikuphunziratu. Koma nanga kuphunzirako tizingozisunga ngati ndikuthekera kujoina ndale ndikubweretsa maganizo athu kuti kathe kusintha dzikoli. Tikwenera kumasuku koma timadziwa bwino kuti andale ndakhuluku nkutheka kuti inu mwina ku skulu kwa anthu amakudalira simuvala ukhuluku mmene mwayamba ndalemo. Ayi chimachititsa njani kuti munthu akayamba ndale avale ukhuluku? Chifukwa timadziwa bwino kuti andale ndinu anthu abodza, ndinu anthu onena kuti sitingaukhulupirireni chifukwa choti ambiri ationetsa ndithu kuti wandale sokhulupirika. Zimasiyana pati? Zimenezo zimatengera mtima wa munthu komanso zimenezo ndi zambuyo sizapano. And kutengera ineyo popeza kuti mukunena kuti ukhuluku kwa ineyo ukhuluku usungakhalepo chifukwa chakuti ndimakhulupirira kuti china chilichonse ndi chotsala. And pamene ndayima pano ndikupanga tsogolola kuti anthu ena amene akubwera mbuyo mwathu apeze mulimo wanu. Koma tikati tizikhulupirira mukuti ukhuluku kama mukuti chani sichingathandize and chingobweretsabe mavuto kuderani. Pali ine pano sindikuyima kuti ndizakhale khuluku kapena kuti ndizatani koma ndikubwera kuti ndizabweretse kusintha kudziko kuno. Mori murati mawina simzazimitsa foni kuti aya anthu asandilankhule anthu aku constituency kwanga asandilankhule kena kalikonse. Zimenezo sizachitika chifukwa ndayima kuti mina deralo zimenezo sizachitika. Echabwino mukufuna mutachita achieve chani mpolitical career yanu? Ineyo chachikulu ndikufuna kuchoyamba ngati mmene ndayimira wachinyamata ndikufuna ndiyauza achinyamata anzanga kuti pasakhale kusiyana pakati pa kuchepa kapena kukula mundale. Chachiwiri ndikufuna kuti ndikhale mmodzi mosintha mobweretsa maganizo ena mudelali mudziko komanso mudera kuti dziko lino likhale lozimira palokha. Kunena kutengera ku constituency kwene ndikufuna kupanga chief zinthu zambiri. Ene ndikufuna kuti constituency anga ikhale yozimira payokha. And kukhani menda nena kuti kuli zosiyana ngati misewu yonongeka kutani zosazo nzokuti ndikonza ine ndikasankhidwa khala member of parliament ade ameneyo. Komanso china ndikufuna kuti dera langa likhale alimi likhale anthu odzidalira pa ulimi. Chinthu chimeneyo ndizachipanga kuti anthu tizakhale okhala m'magulu kumalima ngati mbali imodzi yobweretsa chitukuko kuchani kudera kwathu. Koma anthu akhala akudandaula kuti kuli kuni ngakhale aphungu angapo akhalapo nsewu zimavuta. Mukuona kuti mkatobwanya pati kuti za nsewu zitheke? Ineyo ndikatobwanya pamene pakufunika kutobwanyikapo kuti misewu ikatani ikatheke. Timafuna mpafotokoze chifukwa mwina anthu sadziwa. Kunkhani ya misewu ndikafikira kuyenera kufikira kuti ndalama zikatha kupezeka ndikukonza misewu chifukwa ndalamazo zimapeza ndithu anthu ma-MP amene akuyimira kudera koma anthu amangokhala ndi mtima kuti basi popeza kuti anandisankha kwawo kwathu. Koma ineyo ndikayesesa kuti pena paliponse pamene pakukanika anthupo pakadali pano sanapadziweko ndipapadziwe ndipo zonse zimene zikuyenera kukathekera ku misewu zikatheke. Achapino tibwerere ku nkhani ya achinyamata pandale zikuonetsa kuti zikuvutabe kuti achinyamata mwina amvetsetse udindo wawo pa nkhani yokhudza ndale komanso mwina kusankha kumene adindo otalamulira dziko la Malawi. Zikuvuta pati kwa achinyamatafe? Kwambiri kwa achinyamatafe chimene chikuvuta ndi nkhani yoti tikamva ndale timakhulupirira kuti ndi nkhani ya makobiri. Achinyamata ambiri tikukanika kuyima pandale chifukwa ndalama tilibe. Choyamba ndi chimenecho. Chachiwiri imene ndinena kuti achinyamata basi tinangolowa moyo mmene mumanenera kuti ndale ndi za anthu akuluakulu ine sizikundikhudza koma ndipite kumbali ina. Chimene chikuvuta kwambiri ndi zinthu ziwiri zimenezi. Achapino mwina timayenera kuchita chani kwa ifeyo achinyamata kuti timvetsetse makamaka kuti ndale sikuti za anthu akuluakulu okhaokha?
chimene tikuyenera kuchita ndikuyima ngati mene imene ifanda zionetsera eni ndikuyenera ngati mbali ina sindikudziwa ndiphunzitsidwe kuti ndidziwe kuti ndale ndi chani kwa munthu amene wangokhala ku nyumba kumangoti ndale sangadziwe koma zikuyenera chinyamata tidzuke tizionetsere endi tiphunzire kuti ndale ndi chani endi ndale zimafunika chani. Chabwino mukupitirira kuonera program yathu ya Luntha exclusive interview ndipo tikumbanaso tikachoka pamsika apa program yathu ya exclusive interview yomwe tikucheza ndi ya Lydia Pio omwe ndithu ndi modzi mwa chinyamata omwe aonetsa chidwi kuti adzapikisane nawo pamasankho ndithu omwe adzachitike chaka chino mwezi wa Septembala ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo. Inu ngati mmodzi amene mukutsatira za ndale mukuzitsatira bwino I believe pakadali pano dziko likuyenda bwanji pakadali pano? Pakadali pano dziko silikuyenda bwino. Chichikuvuta njani makamaka kuti mukafike mpaka popanga conclude kuti dziko silikuyenda bwino? Ndikana kuti dziko silikuyenda bwino ndikuthandauza pena paliponse dziko lino sipali bwino. Tikatengera ku nkhani ya chakudya anthu chakudya alibe mene lanenera ndikuyimira ku mudzi dera limene lili ndili ku mudzi anthu chakudya alibe. Chachikulu tikati Malawi kapena munthu amene ali ku mudzi amadalira pa chakudya ndeti ngati chakudya tilibe ndekuti dzikolo palibe chimene chanzero chikuchitika. Ndi dziko chifanda panga mkudi kuti dziko lisikuyenda bwino mukaonesesanso zambiri tayenda kuchoka uko mafuta kulibe koma dziko tikuti tindatsogoleri dziko lisikutani. Mukati mwayang'ana mavuto amene mukufotokoza pakati panowa should we say vuto ndi utsogoleri omwe tili nawo pakati panowa? Yes, vuto ndi utsogoleri. Walakwika pati? Ndikuona kuti atsogoleriwo chimene akuyenera kuchita alowetsano utsogoleri ujano ngati kuti zakunyumba kwawo ayiwala kuti ili ndi dziko ndi akukanika kupanga direct dziko likuti aliyendetse mwabwinobwino umene dziko likuyenera kukhalira. Ndikuona ngati kuti chachikulu atsogoleriwa kusokera nzeru. Chabwino izinso zatibweretsa ku nkhani imene timakamba tisadapumulire pang'ono yokhudza kuti aphungu aku nyumba ya malamulo nthawi zambiri mmanenedwa kuti once mwasankhidwa kukhala pa mpando nthawi zambiri ndino amene mmathawa anthu amene akusankhani mwinaso atsogoleri a dziko mpang'ono. Ndimafuna kudziwa nawo kuti inuyo ngati wachinyamata mukuzimvetsetsa bwanji nkhani ngati zimenezi zimene aphungu ambiri akhala akupangidwa accuse kwa nthawi yayitali? Izize ndikuzimvetsetsa pakutengera kuti nthawi imeneyoyo aphungu amene akhala akuyima ndi aphungu adyera ningotero chifukwa tikati phungu ngati wasankha kuti ndifuna ndikayimirire dera ili ndikuti kodi aphungu ndikuti ngosiyana alipo ena adyera ena abwinobwino? Alipo ife timati nonse ngadyera. Aphungu ndosiyanasiyana zimatengera amene alili munthu. Mukunena kwambiri kuti onse ndi adyera chifukwa chokuti achuluka ndi adyerawo abwinobwino ndi anthu ochepa. Chabwino pamene mukukonzekera kuti ayi ndikufuna ndikayime nawo mukutha kuona kuti komwe mukayimirako ndi kwambwatalika kumalo omwe zaka zambuyozi chipani cha DPP sichimapitako. Chakulimbitsani mtima ndi chani kuti mukafike kosapitikako? Chimene chandilimbitsa mtima ndi chakuti apart from kukhala munthu wako omweko simukunjenjemera yayi sindikunjenjemera. Chimene chandipangitsa ndi chakuti anthu mmene mwandifunsira funso lija lokuti dziko likuyenda bwanji ndakuyankhani kuti dziko silikuyenda bwino. Anthu aku Nsundwe amapanga zimene zija pa nthawi yakusadziwa ndi panopa aona ndi momwe dziko likuyendera ndi akudziwa choyenera kutani kuchita. Ine ndikafikako zamawawa yes zimakhalapo kwa anthu ena chifukwa chakuti anthu ena ndale omwe amukunena kuti adyerawa kumapeza kuti akugwiritsa anthu ntchito ofuna kuyambitsa ziwawa malo osayenera kuyambitsa ziwawa koma tikaonetsetsa kudera kwa anthu ambiri ayimamba choonadi chifukwa kudziwa choyenera kuchita komanso chosayenera kuchita. Iferu timadziwa kuti anthu aku Nsundwe ndinovuta.
anthu akwansundwe ndovuta chifukwa chakuti akuvuta chifukwa choti amapatsa ndalama anthu koma paokha omwewo amene akuwapatsa ndalamawo akumavuta inde kumakabwera konseri akumanena kuti ife chathu ndi chomwechi chipani kunena chipani cha DPP. Chipani cha DPP moti kwansundweko mphamvu zake zili motani pakati mutatipatsa chithunzithunzi panopa mphamvu zake zilipo zambiri ndipo ineyo chambia nikuyenda kuzungulira dera lisinambe kondalandira ku chipongwe choyendera kugendedwa ndimangomva kuti panali akuti amafuna akutanini akugendeni koma titaifufuza anthu ajana kuti asanga kugendeni chifukwa chipani chimene chili cha nzeru ndi chipani cha DPP. And for example ndinapita kumaliro ena ake kunasapeza kunali kansala wa chipani cha MCP kansala amene anali ndi maupo kuti ati andiotchere gali moto koma sizinatheke yekha anazibwenza ndikuyamba kufufuza koma tikode anthu achipani cha DPP zinthu zanu mazichita motani chikuonera kuti ndi chipani chimodzi chimene chija chani chatsogolo pano ndikunena pano pakupempha kuti ajoine chipani cha chani cha DPP ene ndikufuna ndimuyike pa area chabula pali kusiyana kotani from nthawi imene zaka zambuyo chaka cha 2019 2020 ndi zaka zina zonse pomwe anthu amaopa ngakhale ife kumene kuno kuluntha timaopa kuti tikafike kwa Nsundwe sindikudziwa kuti pali kusiyana kotani ndi panopa amene anthu akuzimvetsetsera zinthu. Nthawi yambuyomu anthu akwansundwe anapatsidwa ngati tikhoza kunena kuti timatama analonjezedwa kwambiri amaona ngati kuti being akwansundwe popeza kuti ndi achewa and president wawo amene akasankha MCP chochigawo chapakati kuti ndi mchewa nzawo zinthu zawo ziyera azipeza ina yonse mophweka and nawonso akhala ngati kuti ndi amene akutani akulamulira koma aona kuti mulamuliro wa 5 years zinthu zonse sizinachitike and pokhala pansi okha kuziunikira naona kuti zimene timachita zizati machedwa bwanji tisinthe kuti tione tsogolo kuti liyenda motani tikapanga zinazi kusiya zinazi. Nkhani ya chitetezo ndi ina imene imavuta kwambiri kumeneko inu ngati modzi mwa amene mufuna muzakhale nawo pa mpando ngati phungu waderali ndikukhulupirira kuti mmachita observe nthawi yonseyi nawo motati mwapatsidwa mpando nkhani ya chitetezo kwa Nsundwe idzakhala mbiri yakale mudzachitapo chani? Kwa Nsundweko ndizaonetsa kuti kuzakhale ma police unit kuti zachiwawazi titamva kuti adathamangitsa a polisi kumeneko ndimene manenera kuti anawathamangitsa chifukwa iwo amadziyenereza kuti iwo ndiye chani chipanicho chipani cha MCP chikalo koma ataona zonsezi anaona kuti palibe chifukwa chakuti atalowa mboma a MCP palibe imene anapanga kuchoyenerera monga ngati imene amalonjezerana inakewo ndikumabwera Nsundwe chifukwa ndimene imavuta olo pakadali ineyo ndimaopa kuti ndikafikira bwanji anthu akwansundwe koma ndaona kuti anthu akwansundwe aja mitima awo atembenuka pa zimene analonjeza ndi zimene akuona kuti zinthu ziwiri zosiyana. Chabwino ndimafuna kufunsa kuti kalekale ku Malawi kwakhala kuli ndale kwambiri za zogawana mitundu anthu kalero amanena kuti Nsundwe is one of the bedrocks achipani cha Malawi Congress. Sindikudziwa zoti inuyo ngati a DPP being someone who aspires to be the member of parliament mukuziyangana bwanji zinthu ngati zimene zizi? How are you going to address my issues ngati amene wakuti anthu amangovota chifukwa chonena zoti afuna wamtundu wawo? Zimene zozo pakadali pano bazatha kozovota kutengera mtundu ndikuona ngati kuti ndizachikalekale and anthu tikamavota anthu mbuyo umene mukunenera kuti amanena kuti chipani cha MCP ndi cha achewa chipani cha DPP chakumwera zimenezo ndi za kalekale. I believe kuti Malawi ndi watonse and anthu kamukuti chipani cha DPP chakumwera onse ndi Malawi chipani cha MCP cha pakati tonse ndi Malawi and ndikuona kuti zimenezi zinatha tikuyenera tonse tigwire ntchito ngati Malawi. Nde mukamachita kampeni kunjako sindikudziwa zoti anthu akamati akumvani mwadzadzira mfundo zanu pamenepo akumakamba zotani zokhudza nkhani ya wachinyamata wayimirira kudera limene mwina nthawi yambuyoyo limatengedwa kuti ndi dera lokhalo la chipani cha Malawi Congress Party? Anthu akumachilandira bwino chifukwa chakuti mbuyo mosiye mwakhala kunamizidwa
endi dera lomenda nenera sili kutukuka endi zinandipesa chisoni nditakumana ndi anthu ena ngapo muderamo akumandifika po ndifunsa kuti kodi mukamati MP ni ndani MP ntchito yake ndi chani endi nditaona zimenezi ndinaona ngati kuti anthuwa amango agwiritsa ntchito sakudziwa choona chenicheni and being there ndinaonetsetsa kuti anthu achimvetsetsa kuti kati MP ni ndani and MP amagwira ntchito yanji kutani kuderako ndipo anthu anachimvetsetsa ndipo akudziwa ubwino okhala MP okhala ndi MP kudera komanso okhala ndi MP wa Chinyamata kudera. Chabwino anthu amati a Chinyamata ambiri zochita zathu zimakhala zamasewera nchifukwa chake amati nthawi zambiri sitikhulupirika pakugwira ntchito za zikuluzikulu makamaka ngati UMP utsogoleri wa dziko komanso mwina kutsogolera makampani ndi zina zotero. Anthu akukhulupirira bwanji iweyo ngati wa Chinyamata amene ukufuna kuzapikisana nawo with 21 years of age? Anthu andikhulupirire chifukwa chakuti being at 21 sindingangodzuka kumanena kuti ndifuna ndiyimira MP and ndiyang'anire dera ndi chinthu chachikulu. Anthu akuyenera andikhulupirire chifukwa chakuti ineyo ngati ndayima ndikuti ndicholinga and wakukulu ndikufunanso kuthetsanso kanchitidwe kamene kamayankhulidwa kuti Achinyamata timakondokhala amasewera amachane ndikufuna kuti anthu aonere pa ine kuti akamati wa Chinyamata simasewera okhayi wa Chinyamata linakonso kuthekera komanso ali ndi mphamvu zoganiza ngati wachikulira amene akumuganizirani. Chabwino malinga ndi nthawi ife tithokoze ndithu kuti mudatsegula zipata zanu kuti ticheze mpulogalamu yathu ya Luntha Exclusive tsiku la lero. Koma musanapite mwina tisakuotchereni blankete musapite ndi maukhosi mawanu omaliza ndi otani? Ine mawango omaliza akupita kwambiri kwa Chinyamata ndikufuna kupempha nawo pa nthawi imene tikuyamba za ndalezi ndimapempha nawo kuti Achinyamata tisiye kugwiritsidwa ntchito pazifukwa zakuti ena kufuna apindule. Ndikufuna kuti Achinyamata akhale ndi masomphenya oziganizira okha amene alili chifukwa anthu amene akwagwirira ntchito zawo zinayira kale ndiphuza kunena choncho and aziyang'anirewo kuti ali pati and tifuna nafenso tifike pati. Ndikupempha Achinyamata ambiri tisiye zachiwawazi kumatumidwa nkhani yake 5000 kwacha ndikuchiona ngati kuti ndi chinthu chosayenerera. Kundale sikoletsa kupitidwa misonkhano sikoletsa kupitidwa koma tikuyenera tipite ndi positive osati negative. Chabwino ndikati ku positive tipite ndikuti kiraphunzire kuti ndale ndi chani anthu akufuna kuzipangira chani and akapanga zakuti ife tipindulamo chani koma osati tipite tizikagenda kapena kukhabana kuotchana zimenezo ayi. Komanso china ndikufuna kuti ndipemphe mtundu wa Malawi tiyeni tipangeni zinthu zokondera dziko lathu tisapange zinthu popeza kuti tifuna kusangalatsa matumba mwathu kapena tifuna tisangalatse anthu akunyumba kwathu koma tipange chinthu chokuti tiyang'anire dzikoli and tikhale dziko lozimira palokha osati dziko limene likuonekera. Chabwino tikatero tafikanso pa mtsiriziro pa programu yathu ya Luntha Exclusive yomwe timacheza ndi Lydia Pio yomwe ndithu akufuna kudzayimira ngati phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha Democratic Progressive Lilongwe Likuni Constituency. Dzina langa ndi Helbert Katanda. Pitirizani kuonera maprogramu otsatira pano pa wireless yakanema ya Luntha. Club Junta, building better Africa.